o tswile a yo bjala dipeu tša gagwe ge bjala tše dingwe tša wela tseleng tša ratwa mme dinonyana tša sebakeng tša tle tša dija tše dingwe tša dipeu tša wela lekgwareng ya re ge di medile tša pona ka go se monola tše dingwe dipeu tša wela gare ga metlwa metlwa ya mmela le tšona ya di bipa dipeu tše dingwe tša wela mobung mo botse tša mmela ga botse tša gola tša enywa ga lekgolo. Moruti gore o bolela ka dipapišo ge batho ba bokane kgausi lena le file gore le tsebe diphiri tša mmušo wa modimo fela go bangwe ba diko ka diswantšho gore le ge ba di bona ba se ke ba lemoga. Ke yona tlhaloso ya seswantšho se. Peu ke lentšu la modimo. Peu yeo e tšego selego ke ba ba kwago lentšu la modimo fela Satane o etla a tšoša lentšu dipelong tša bona gore ba se ke ba dumela ba phološwa. Peu ye welago lekgwareng ke bao ba rego ge ba kwele lentšu ba le amogela ka thabo gomme ke ba senago medu ke ba go dumela lebakanyana fela ba hlanoga mohla wa meleko. Tše dingwe tšeo metlweng ke ba ba rego ge ba kwele lentšu ba ya ba imetšwe ke dipelaelo le mahumo le mabose a bophelo bjone ba bipšwa ke tšona gomme ba se bodiše selo mme dipeu tšeo tše mmung mo botse ke ba ba kwelego lentšu ba le lota pelong e bolo le e botse ba kgotlelela ba enya di enywa. Ga go motho ya re go a go tediše le bona a le rubegetša ka sebjana goba a le bja ka tlase ga malao fela o tlo le hloma sehlomong sa lona gore ba ba tsenago a bone seetša. Ga go thopa ka sekeng ya utullo ga gona sephiri se se ka sekeng sa tsebja sa tšwela pepeneneng ga fogang go theeletša ge gobane ya nago natšo o tlo newa mme a se nago natšo o tlo amogiwa le tše a re go na natšo. Moruti mmago le bana beno ba eme ka montle ba rata go go bona. Mma le bana bešo ba bapa go lentšu la modimo mme ba le obamela.